Bonjour, c'est Laetitia de One Thing in a French Day à Paris. J'espère que vous allez bien et que vous êtes de bonne humeur. Aujourd'hui, jeudi 2 avril 2026, cet épisode, le numéro 2611, s'intitule « Faut-il commencer par le plus difficile ?» Lisa et Michaela ont la réponse. Une méthode peut paraître brillante sur le papier, mais nécessiter en pratique quelques adaptations. C'est ce que je viens de découvrir en parlant à Lisa et à Michaela. Mardi midi, je faisais part à Lisa de cette méthode décrite dans un livre que je lis en ce moment sur l'apprentissage. C'est un livre que j'ai acheté parce que je suis toujours à la recherche des meilleures méthodes pour elle. Cette méthode porte un nom anglais, Hard Start. Je vous explique le principe comme je l'ai fait à Lisa à partir de l'exemple du contrôle de maths. Plutôt que de commencer par faire les exercices faciles, on commence par l'exercice le plus difficile et on le fait jusqu'au point de blocage. Ensuite, on passe aux exercices plus simples et pendant ce temps-là, en parallèle, notre cerveau continue de travailler sur l'exercice difficile, à notre insu, en mode diffus. Quand on revient sur l'exercice difficile, normalement, on peut le résoudre. Alors ça, maman, c'est bien beau en théorie, m'a dit Lisa, mais en pratique, ça marche pas. Ah bon ? Bah oui, si je commence par le plus difficile et que je bloque, il faut que je laisse combien de place sur ma copie ? Je ne connais pas à l'avance combien de place il me faudra sur ma feuille pour faire cet exercice. Et s'il y a plusieurs exercices difficiles ? Non, c'est trop compliqué. Moi, je les fais dans l'ordre. Parfois, c'est vrai, je fais pas tout. J'arrête et je laisse de la place. Et le prof met toujours 3 points d'interrogation. Il comprend pas que j'y suis pas arrivée. On a bien ri. Plus tard, j'ai eu Michaela au téléphone et je lui ai exposé cette méthode. Son avis était négatif, comme Lisa, mais pour des raisons différentes. Je commence toujours par les exercices simples, parce que c'est agréable, c'est une sorte d'échauffement, et ça me met toujours dans une bonne vibe de savoir résoudre des exercices. Ça me motive pour les difficiles. Alors que si je commence par un exercice difficile et que je bloque, j'ai le sentiment que même les plus simples, je n'arriverai pas à les résoudre et je doute. Mais ta méthode, je la fais quand même, mais pas en laissant de côté les exercices simples. Je fais autre chose sur mon brouillon et ensuite je reprends l'exercice compliqué. C'était intéressant cette discussion, de découvrir leurs arguments tirés de leur propre expérience. Je pense que cette méthode marche, mais qu'elle doit être adaptée à chaque situation. Le livre parle d'ailleurs aussi de cette méthode pour les arts martiaux. J'y penserai quand j'apprendrai un nouvel enchaînement de kung-fu. Ou pour l'écriture. Ça, je le confirme. Mes textes de podcast ou mes articles de blog subissent tous un temps de repos. Ça me fait penser que d'ailleurs, c'est toujours une bonne idée de réécouter les épisodes, si vous en avez l'occasion, car vous allez vous apercevoir que vous comprenez mieux qu'à la première écoute. Votre cerveau aura travaillé pour vous. Sur le feed du podcast, vous trouverez en permanence les 500 derniers épisodes. Si vous avez envie de vous limiter à l'année 2025, un e-book très sympa avec les textes, les notes culturelles et linguistiques ainsi que les fichiers audio est vendu 20 € sur onethinginafrenchday.com. One Thing in a French Day, c'est fini pour aujourd'hui. Je vous souhaite à tous de passer un très bon week-end et je vous retrouve la semaine prochaine pour un nouvel épisode du podcast. À bientôt, au revoir.